Gifid a héan sa bháide ridden na bliana, fuid an caidan na bliana le tuairis.ie. Tíró bhí go mat sa Paul Durcan gon ngáil, Rob Henley VO agus Brian Kelly hirí. Chuasan le Brian Kelly sa bháide tuisnar gin sé éan bhórvatún ó hús na bliana chomáile Cordan Sigerson bhí anna blianige agus bheog a gin sé mí cheart. Níad faoile héad rá agus ála go rá gás Durcan agus a gás Henley ce gur blian anna bhaige Henley chomá Roy le Kelly an na chiad blian mar bháidir lenaimseach le Ciarí ihre héan tíltige. An lína lán chúl Ciarí chaile ag ihre dó éad nó mehní. Ní tuis gan job a bháin i ginse ag le canis na héirn ar Michael Murphy ach fanna blianana bhí sé mar únsbráid san hir ag Ciarí ag annachchud cosantóirí óga tímpleid a spáin sé mar snach agus ag seanna ge hampla ins na cóilthe ó hústeid na bliana agus an job gan dáta ginse ar Michael Murphy ag le canis na héirn be cuioine sin go dó. I gifir tí ní dólam go raibh mór an comórta seán Neil McGee sár imreoir sár lán cholaí agus ní réine in reachta fanna bliana i gifir tí gin sé marcáil chud an tosa hesfar sa tír chiá sé gan scóriad anna vinnig buineachtáhiad agus fu sé puinte únta sa lé canis chomá Neil McGee gifir tí. I gifir ceir Keith Higgins VO. Comórtas úntaach idir héanagus James a dunthús dácha le cheannis a cha bhd níos móna sin dianta gim líana cinnis tóma bheithe James Horney chu siar measta cóilthe ríist thug sé dynamic úntaach de chosantóirí bhío fanna bliana agus sár chosantóir luas a doitéitir fadige agus bhí sé thbár i gahabh na bliana. Ag ihre cúig agus is tócha go meisi mar imiróir óg na bliana chomá Paul Murphy hirí. Tús eisteach aige leis a bheachtas ratha, drochlathe gunne áthach lia, Cormac Costello for sé cúpla pointir, a chas san amach ní dheoch sé siar riamh. Tús úntaach aige leis a bheachtas créimhe, báide in a chéadchluthe riamh créimhe, agus as san amach tugach jabanna móra freigracha gá i gahabh na créimhe agus cinn sé jab th bar fad agus gan dát chluiche canis na héirn leich na himara níad fé agágan tar lár ó idir na bliana ag gifir cúig. Ag gifir sé le bhádóir sa lína le cúlaige Ciarí Peter Crowley. Nuair bhó a bhí beidir fisiciúlacht agus neart agus crógus misneach a testáil tháinig Crowley chun cín sa chéadchluthe gunna bhío i barca chrócaig agus riimi sin níad fé rá go raibh sé buan sa lína le cúil ach an chéadchluthe agus an darachluthe gunna bhío th bar job defriúil a sa chluiche canis san dhéag sin mar is job defriúil a bhí testáil bhí an feineige agus an tiisiintige ar a ról sa chluiche canis a léiríon domsa go méid Peter Crowley gifre sé go ceann tamilbha i dtíorthan i ngansaí Ciarí gifre sé agus tá sé idir na bliana i g tuairis.ie. Ag ihre seacht tá Lee Keegan bhuiógam. Comórtas maithansáid a héon beidir is James McCarthy agus cúpla den eile a chan an le táscam nar bh Keegan róntaach in sa le dearnach a bhíige agus go gcuireacht an barcaige riimi sin a gine Ciarí sa chiadchluthe ar chéochna gur chóscóir ach fanna bliana a gréibh chonachta agus sa trá bhí sé th bar a fad agus ceann de thchosantóirí ar linne agus ó ríist beidir gááilstar sa chéad tílte go maithaige rábhíle sa dó agus tíideag agus is tólam ghfuil áit tílte go bhfuil seachta go Lee Keegan ar na bliana ag tuairis.ie ihre seacht Lee Keegan. Lár Páirceann son tá dul le Neil Gallagher ó chun ngáil ar dúis. Thug sé an sampla ó i Lár Páirce fanna bliana ceangal úntaach idir héanagus a bháid ar Paul Durcan agus a bhd níos aclaí agus le bhéal ár do fuinnehuige a bhd níos móna mar a bhí chana. Chulda sé na héan achra spáis a bhí barca chrócaig agus a glóanúis fanna bliana agus thug sé órán McNeill leis chomá dúmpar sé iad Lár Páirce agus bhí sách le canisige nuair bhí daoine timppla ar beidir a tip. I gifir an é tá dul le éad nó sé tásagum gur bhéad nó sé gimartar an nahat slaat fanna bliana go mó ach bhí sé teachtamach a Joe Lár Páirce agus ní lean áras ná go meá tíiltige ar an bhuiin sa barfrúas tócha do bhíog ngortíocha ná go bhfuair se buile sa cheann i limnach an láir sin mar ní lean dát ná go bhfuil sé chu dé mar hen saá sin ach riimi sin bhí sin a bháiste agus na rí i Lár Páirce agus tá ihna ar na bliana tuairis.ie ige éad nó sin.